La prima está roncando, güey. Duérmete, niño, duérmete ya. ¡Ay, qué cabrón! No, la prima se tío, bro. No, pues. Si escuchan bronquidos, pues ya saben qué está pasando. Dios mío, que se tiene. Vea, Luz. Mira, Luz. Pues se supone que tú me querías. Que me ibas a hablar lindo. Y al final, ¿qué cojones? ¿Te acuerdas, Luz, cuando se me habló lindo el 31? Pues sí. Sí. ¿Se acuerda? ¿Se acuerda, Luz? Luz me quería. Como que